Online Manipuri Numidangi Pau Yingbiriba Pumdamang Putoila Shamna Kurumjari Ahanbada Maruiba Pau. Naga Nupi Amadagi Kuki singna Potchei Mullubagi Wathok Sothoraka Kuki area da commercial vehicle sing changbada NPO na thing bathamkhre October 18 da Senapatigi Gamphify the Labour Committee on Tribal Unity Kotugi get mamang the Kuki mi karna Naga Nupi Amadagi Yonam Polam sing Fasin Kibatawong yaning the Pongdoktuna Kuki area da Makal Amadagi commercial vehicle sing chung the Naga People's Organization NPO district Grievance Cell Senapati Kangan Kre NPO Senapati District Grievance Cell ki Convener da Thadorok Paserol Amana Kuki area da Laloliti Kamarilina Makal Amadagi commercial vehicle sing Kudak Sang Bada Thing Bathamle Nagami sing the Makal Amadagi Sankai Tumkai Amadiki Han Kangan Bagi Tabuk Satha Bada Haina Yanakiba Wafam Tugaiduna Hanjin Nagami sing the Kuki community sing the Sen Kaiba Amadiki and Bagi Tabuk Satarapa Silebak Tibani Maramasina Yanakiba Wafam Asingak Nasatkani Haidaga Loina Naga Nupi Amadagi Lalon Bagi Polam Singnam Haduna Munkiba Tong Adula Lehain Kuki community na Haizaraktriba Fawa Kuki area the commercial vehicle sang Bagi Ating Basi Tamkigani Hairi Editorial Kalam Dagila Kocharake Hiram Kudimakta Center da Tangjaba Hantana State Lengana Kanaba Tarang Paikadaningi Manipur asi ningthaupan balaibak ama oina ningkha tam balaibak oirami haibasing asigi mirol maru oina naha oiribasing na lamdam asigi puwari dagi khangbakak natana hakthengna na thengna haudrabani haibiyai Manipur na ningkha tam na ningthaupan balaibak ama oiringai matamda lamdam asigi senmitlon gi fibamda kari karamba fibamda lairambagi haibasi mayek sengna ngasigi mirol na mapungfana khanglamdaba yai khali Adubu lamdam asigi puwari nainaba singna di mayek sengna khanglamba yai na kalamaromda ngasigi Manipur na India da tillaba matam amadi tinringai British ki makhada mikha pona chahi yangkhai muki matamda oiramba semitlon nga ngasina India da tillaba matamda oiriba semitlon nainabada ngasi di hiram khudingmakta India gi central lengakta mipan tangduna leiriba sigi matangda nainaduna yengbada lamdam asigi oina yamna laibak thiba haibadu oire haibi yai hojik Manipur gi oiriba phibam asima ngasi dagi chahi chamadagi Mamangda lamdam asida thokpa pothok singna lamdam asigi miyamna chabada konabagi mathakta mapal lamda thadoklaga Manipur gi sel thum tanba kharada oirabasu ngamlami haibasi Manipur da anisuba nupi lana mayek sengna khangba ngami haibada langadaba mande khali state asida haukiba chahi humfugi mamangda lamdam asida thokpa lasingi fina sajaba firol sing sijin narambada natana Miyoi bana hingnabagi damak chanariba polam haibadi cheng fau nga chak hawai chengwai thum morok tilhau amadi chanamna chengba konanaba chabana maram oiraga chabada ka hena hiram khudingda mipal tanglamde haibe yai adubu ngasi dagi chahi kunthra nifugi mamangda oiramba mapalamdagi pusilakpa polam sing pusilakpaga chahi khara asida oiragliba phibam asiga aduki matik khena bagum tawre haina khali Masigi maramdi state asigi mi singi changka hena maram khara dagi helakpa amadi lawu singogi pothok matik chana thoklabasu chabada konadaba maram khara lai naina batarabadi lamdam asi mapalamdagi mitop kaya mu changlakpana ohelibani haibi yai aduga Manipur gi lofam kaya mu una mitmangda mangsilakpa nongmagi helakpa asigi mathakta loktak hydroelectric project na lofam kaya mu ironungda lehan khibana maram oiraga mapalamdagi cheng chak pusilaktrabadi state asigi thokchaba fauna chaba konaraktabani haibasi lamdam asigi miyamna khangnari Asigumba kaya asina maram oiraga Manipur India gi central lengakta hiram khudimakta tangjabagi chang helakpani haina khali adubu asigumba phibam asidagi kharada oirabasu tangjabagi chang hanthaba haunanaba Manipur lengaki akhanaba thawrang kaya muk paikhanaba poram yatpagi mathau tai maramdi state asina hiram khara maru oina miyoi bada hingbada changba polam chana thaknaba polam ayamba lamdam asida marang kaina puthoknaba hodaba haibasin ahanba poram yatpaga loinana Sena inaba firol makhal khara lamdam asida sajaba firol tamak sizinaba hotnaba amadi lamdam asida lasing marang kaina thabagi mathakta kabrangi firol marang kaina puthoknaba honaraga mapalamda thadongnaba state lengangna khanaba thorang paikhanaba honaba chumgani khali maramdi state asigi puwariga sagonaba lang makhal ama oriba kabrang langna saba polam asi mapalamgi miyamna pamnaba henaba akhanaba thorang kayamuk paikhatpagi maru oibelai haibasi ngasigi Manipur lengangna khallaga hiram asida ahenba mieng changhaningi maram aduna Manipur na hiram khudingmakta center da mipan tangdanaba state ki semitlon su hengatnaba akhanaba thorang sing war khudingda paikhatpa chumi